Isai bung 4. Jerusalem tunding nawnin a om ding. Huai niin numei sagihin pasal khat a len ding ua, koumau an ka ne ding ua, koumau silh leh ten ka silh un ka teng ding uh. Na min lel hon pusakin, ka min sia uh hon lakmangsakin, chiin a gen ding uhi. Huai niin Toupa hiang kilawm takin leh thupi takin a om dinga, Israelte damlaite adingin lei a gahte hoihtak leh kilawm takin a om ding. Huchiin Zion nutsiat a om leh Jerusalem a om den tuh siangthou chiin a om ding. Michih Jerusalem a damlai a min gelhte, vaihawmna kha leh katna kha a Toupan Zion tanu buahte a sawpsiangsak a, a sung akipan Jerusalem sisan a suksiang khit chiangin, huan Toupan Zion tanga omna tengteng tungah leh a kikhawmpite tungah sunin meipi leh meikhu, zanin meikuang vak a siamsak ding. Thupina tengteng tungah banghiam zak a om ding ahi ngala, sunin nisa liah ding leh huihpi vuahpi laka kihumbitna leh bukna mun dingin biakbuk ahi ding hi.